Уӕ изӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕм студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ уал цыбырӕй нӕ равдысты. Абон Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом гипермаркет «Лента». Дукани ассортимент продукцийы 2000 хуызӕй фылдӕр. Мадзалы уыдысты сӕдӕгай адӕм. Республикӕйы дарддӕр цӕуы стадион «Спартак»-ы рацарӕзт. Цавӕр къӕпхӕныл сты куыстытӕ ныридӕгӕн, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Удвӕллой дзы чи фӕфыдӕбон кодта, мӕнӕ нӕ литературӕ райрӕза, мӕнӕ не взаг бахъахъхъӕнӕм, мӕнӕ ма йын йӕ хъаруйыл хъару бафтауӕм, зӕгъгӕ, уыдон мадӕлтӕй уӕлдай нӕ уыдысты журналы. 90 азы сӕртӕм литературон журнал «Мах дуг» абон сбӕрӕг кодта йӕ юбилей. Бӕрӕгбонмӕ хатдзӕгтӕ скодтой журнал фысджыты хсӕн цы конкурс расидт, уымӕн дӕр. Сергей Меняйло фембӕлд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонты бинонтимӕ. Регионы разамонӕг хъӕбатырты хиуӕттӕн ракодта тӕфӕрфӕс, радта сын паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Лӕгдзинады ордентӕй сӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты бӕстӕйы президенты указмӕ гӕсгӕ. Сергей Меняйло раныхасы рӕстӕг фӕнысан кодта ӕфсӕддонты бинонтӕн республикӕ дарддӕр дӕр кӕй ӕххуыс кӕндзӕн. Мадзалмӕ бацархайдтой республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Айдарты Алинӕ, республикӕйы ӕфсӕддон комиссар Владимир Скоморох, республикон фонд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты директор Хетӕгкаты Маринӕ. Йӕ царды ахицӕн Ходы Николай, Уӕрӕсейы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг, ӕппӕтадӕмон инженерон академийы уӕнг, уацхӕссӕг. Нӕ республикӕйы адӕмон нывгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл Советон Цӕдисы паддзахадон премийы лауреат. Бакуыста къорд зындгонд монументтӕ ӕмӕ скульптурон композицитыл. У Советон Цӕдисы хъайтар Плиты Иссӕ, Советон Цӕдис Петр Барбашовы цыртдзӕвӕнты автор. Уый Малагиры Лӕгты дзуары скульптурӕ ӕмӕ парк Нӕртон-ы скульптурон группӕйы автор. Ходы Николайыл цыд 68 азы. Ӕндӕр темӕтӕм. Паддзахадон программӕты рӕстӕмбис ӕххӕсткӕнынад фарон уыд 94 процентӕй фылдӕр. Бӕстӕйы хицауад ӕркӕсы ахадындзинады тыххӕй ӕрвылазон хыгъдон докладмӕ. Уый тыххӕй сбӕрӕг кодтой финансон разамынды бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕстаг дыууӕ азы куыд ивтой, уый. Фарон ӕмткӕй куыст цыд фӕндзай паддзахадон программӕйыл. Раззагдӕрты хсӕн хъӕууон территориты райрӕзт, уыимӕ хъӕууон хӕдзарад, продукци, хомаг ӕмӕ хойрӕгты райрӕзты паддзахадон программӕтӕ. Афтӕ ивгъуыд аз аграрон продукцийы уадзыны индексы хӕстӕ ӕххӕстӕй сӕххӕст кодтой. 55 проценты фӕбӕрзонддӕр цӕрджытӕн куыстдӕттыны ӕмвӕзад. Уымӕй уӕлдай ӕнтыстджындӕр программӕтӕй иу сси ахуырады райрӕзт. Йӕ фӕлгӕты бантыст скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты 230 ног бынаты саразын. Президенты бардзырдмӕ гӕсгӕ ацы аз райдыдтой ног национ проекттыл кусын. Паддзахадон проекттӕм хӕссынц ивддзинӕдтӕ. Хойрӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ товартӕ, уӕлӕдарӕс, хӕдтулгӕтӕн, алыхуызон дзауматӕ. Абон Дзӕуджыхъӕуы байгом гипермаркет «Лента». Базарадон центры фӕзуат у 5000 квадратон метрӕй фылдӕр. Егъау компани ӕмӕ нӕ республикӕ ӕмгуыстады бадзырд бафыстой афӕдзы размӕ. Абонӕй фӕстӕмӕ та дукани райдыдта кусын. Дуканийы фӕзуат 5400 квадратон метры. Ам ис ӕппӕт хъӕугӕ товартӕ дӕр, дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ, дзидза, уӕлӕдарӕс ӕмӕ хӕдтулгӕтӕн хъӕугӕ товартӕ. Дуканийы сӕйраг хъуыды ныллӕг ӕргътӕ. Уыимӕ компани базарадон объект байгом кӕны регионы хицӕндзинӕдтӕ хынцгӕйӕ. Дуканийы тӕрхӕджыты 39 000 алыхуызон товары, куыд федералон, афтӕ регионалон продукци. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ уыцы хъуыддагыл рагагъоммӕ куыстой республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрадимӕ. Ис дзы, зӕгъӕм, ирон спаржӕ ӕмӕ канд уый нӕ. Республикӕйы ӕмӕ гипермаркеты разамынд ӕмгуыстады бадзырд бафыстой фарон. Абон дукани гом кӕныны кадджын мадзалы республикӕйы сӕргълӕууӕг базарадон центры разамынд ӕмӕ кусджытӕн загъта арфӕйы ныхӕстӕ. Регионом она хорошо конкурирует со всеми остальными торговыми сетями. Я вот сейчас когда я сказал, что дай бог, да, чтобы вы смогли не только построить, это уже факт, а смогли еще и вжиться в стать Укрепиться и стать лучшим гипермаркетом Владикавказа. И стать лучшим гипермаркетом Владикавказа. Сергей Меняйлойӕн равдыстой дуканийы товарты хуызтӕ, радзырдтой, чи сӕ кӕны ӕмӕ кӕцӕй ласт сты, уый дӕр. Сӕргълӕууӕг та фыццаджыдӕр бафарста республикӕйы цӕрджыты хъуыды ацы цауы тыххӕй. Я сейчас поговорю так, чтобы, может, скидку какую-то сделают первым Во-во-во, покупателям. особенно пенсионерам. Кадджын мадзалы сӕдӕгай адӕм ам сын сарӕзтой стыр бӕрӕгбон, уӕлдайдӕр та сабитӕн. Уыдонимӕ хъазыдысты аниматортӕ. Хистӕртӕм та ӕнхъӕлмӕ кастысты алыхуызон конкурстӕ. Адӕм кӕсынц тӕрхӕджытӕм, ӕвзарынц сӕхицӕн цы балхӕндзысты, уый. Республикӕмӕ фылдӕр инвестицитӕ куыд цӕуа, дуканитӕ куыд гом кӕной, цӕмӕй мах адӕм дӕр фӕстӕ ма кӕмӕ зайа. Бирӕ скидкӕтӕ зи, ӕнхъӕлдӕн адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕнис. Ӕрбацыдтӕ ӕмӕ дзы алцыдӕр ис. Иу ранӕй балхӕдтай ӕмӕ ацыдтӕ ӕмӕ хорз у. Лентӕ ныридӕгӕн кусы нӕ бӕстӕйы 605 горӕты гипермаркеты разамынд куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ куыст парахат кӕнынц райрӕзтмӕ тырнгӕйӕ. Цӕгат Ирыстоны туристты нымӕц фылдӕр кӕй кӕны, уый дӕр сын пайда у сӕ архайды. Наша первая цель – это всегда соответствовать тем запросам, которые есть у клиентов в каждом из регионов. В Северной Осетии тоже есть особенности спроса, мы знаем, да, нам очень много говорят про воду, которая чистая течет из крана. Мы знаем про осетинский сыр, и это действительно, ну, наверное, одна из визитных карточек Осетии, поэтому мы будем больше расширять тот ассортимент, который интересен именно местным потребителям, и в том числе помогать поставщикам выходить не только на полку ленты во Владикавказе, но и выходить на федеральный уровень. Такие планы уже есть. Базарадон центры ис 145 куысты бынаты, фӕллой дзы кӕнынц республикӕйы цӕрджытӕ. Дукани кусдзӕн ӕхсӕвӕй-бонӕй, адӕмӕн лӕггад кӕндзысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Гукаты Иринӕ, Томайты Алана, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Футболуарзджытӕ ӕхсызгонӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уыцы цау стадион «Спартак» арӕзтадон куыстытӕ бацыдысты сӕ тӕмӕны. Абон специалисттӕ байтыдтой футболон фӕзы уӕлцъар, ӕрбаластой йӕ сӕрмагондӕй Волгоградӕй. Ныридӕгӕй аразынц контролон уадзӕн пункттӕ. Цалдӕр къуыри фӕстӕ та райдайдзысты бынӕттӕ ӕвӕрын. Объект бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Гугкаты Иринӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ стадион «Спартак»-ы арӕзтад цас фарстатӕ сӕвзӕрын кодта ӕхсӕнадмӕ, афтӕ иу объект дӕр нӕ. Йӕ байгом кӕнын ӕхсызгон цаумӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц футболуарзджытӕ. Ныридӕгӕн йӕ сӕйраг хай у цӕттӕ, футболон фӕзы уӕлцъар тауын райдыдтой абон райсомӕй Волгоградӕй специалисттӕ. Йӕ эксплуатацийы мгъуыд у 5 азы, у ӕнцонзылд ӕмӕ хӕрзхъӕд ӕрмӕджытӕй арӕзт. Кӕрдӕджы бынмӕ ис дыууӕ цъары, хуыр ӕмӕ хъарм чи дӕтты, ахӕм змис. Уымӕй уӕлдай ма фӕз донӕй ӕфсаддзысты автоматикон ӕгъдауӕй. Стадионы куыстытӕ дарддӕр цӕуынц, фӕлӕ фӕзы уӕлцъарӕн тӕссаг нӕу. Пыль не мешает, главное, чтобы бетон не налили или краску там не налили, такое химическое. А остальное пыль, она смоется, сострижется, все это нормально. Сейчас главное не повредить корни, вот что главное. Лист это он сам по себе отживает, это самое состригается, идет новый лист. Стадионы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц бетонӕй куыстытӕ дӕр. Ныгуылӕн трибунӕйы ӕвӕрынц ӕфсӕйнаг конструкцитӕ. Мидӕгӕй та цӕуынц сӕрдӕн куыстытӕ. Фыццаг ӕмӕ цыппӕрӕм сектортӕ цӕттӕ сты ахорынмӕ. Скӕсӕйнаг трибунӕйы та куыстытӕ кӕронмӕ сӕххӕст кодтой. Ныридӕгӕн ахорынц ӕфсӕйнаг конструкцитӕ, аразынц контролон уадзӕн пункттӕ. Два контрольно-пропускных пункта строятся за бюджетные средства в рамках государственного контракта. Остальные контрольно-пропускные пункты, два стационарных, четыре мобильных, модульных, строятся за внебюджетные средства, за личные средства Владимира Валерьевича Гуриева. Точно так же, как и футбольное поле, эта работа выполнялась за средства президента футбольного клуба. Порядка 90 миллионов рублей было израсходовано на устройство футбольного поля. Суммарно дополнительных средств, помимо контракта, здесь будет использовано порядка 380 миллионов рублей. Къуырийы фӕстӕ трибунӕты сӕвӕрдзысты бандӕттӕ, ныридӕгӕн кусджытӕ цӕттӕ кӕнынц бетонӕй уӕлцъар. Къуылымпыдзинӕдтӕ нӕй рухсдӕттӕн системӕтимӕ дӕр. Балхӕдтой сӕ раззагдӕр куыстуӕттӕй иуы. Что касается того, что необходимо там сделать, официальный комментарий от подрядчика был, да, действительно, нужно будет провести на части светильников перелинзовку, так как изначально эти светильники были установлены на мачтах, и, соответственно, угол рассеивания света был несколько иной. Сейчас они перемещаются на козырек теневого навеса, и немножко другой угол установки светильников, и нужно будет немножко перелинзовать. Ныридӕгӕн объекты кусынц 200 адӕймагмӕ ввахс. Куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны, специалисттӕ архайынц объект ӕмгъуыдӕй раздӕр раттыныл. Гукаты Ирина, Калоты Дзерассӕ, Калманты Зӕлинӕ, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. 90 азы сыххӕст Цӕгат Ирыстоны иунӕг литературон журнал «Мах дуг-ыл». Йӕ истори райдыдта 1934 азы. Уӕдӕй нырмӕ бирӕ курдиатджын фысджытӕ сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ акодтой журналы сыфтыл. Уӕдӕ дзы кӕддӕриддӕр мыхуыргонд цыдысты фӕлтӕрдджын ӕмӕ зындгонд фысджыты уацмыстӕ дӕр. Абон ма хатдзӕгтӕ скодтой «Мӕ фидӕн мӕм иронау дзургӕ худы» журналы премийӕн. Йӕ лауреаттӕ систы 39 адӕймаджы фондз номинацийы. Схорзӕхджын сӕ кодтой кады гӕххӕттытӕй, статуэткӕтӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Преми у ӕппӕтадӕмон. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕй уӕлдай ма дзы бацархайдтой Туркӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фысджытӕ дӕр. Премьер ныр дыккаг хатт арӕзт цӕуы хӕрзгӕнджыты ӕххуысӕй. Уыдонӕй иу у Мӕскуыйы егъау арӕзтадон компанитӕй иу сӕргълӕууӕг Джусойты Альберт. Журналы бӕрӕгбоны уазджытӕ, республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, культурӕ ӕмӕ телеуынынады кусджытӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Нӕ размӕ цы диссаджы курдиатджын фӕлтӕртӕ фӕкуыста, удвӕллой дзы чи фӕфыдӕбон кодта, мӕнӕ нӕ литературӕ райрӕза, мӕнӕ не взаг бахъахъхъӕнӕм, мӕнӕ ма йын йӕ хъаруйыл хъару бафтауӕм, зӕгъгӕ, уыдон мадӕлтӕй уӕлдай нӕ уыдысты журналӕн. Уыдон цы традицитӕ бавӕрдтой редакцийы бындурыл, уыдон мах дӕр архайӕм ӕххӕст кӕнын. Нӕ къухы куыд ӕфтынц, уымӕн та аргъгӕнӕг журналкӕсджытӕ сӕхӕдӕг фӕуӕнт. Зӕгъдзынӕн ӕрмӕстдӕр иу, кӕй архайӕм зӕрдиагӕй. Поэмӕ Руслан и Людмила сдзурдзӕн иронау. Проект рамбылдта культурон хъӕппӕристы президентон фонды грант. Снысан ӕй кодтой Александр Пушкины 225 азы кадӕн. Тӕлмацыл бакуыста Баситы Зӕлинӕ, музыкӕйыл оркестр Ирыстон, йӕ разамонӕг Хода Олег афтӕмӕй. Николай Римский-Корсаковы сфӕлдыстад ацагътой националон инструменттыл. Мадзалыл бакуыстой иумӕйагӕй республикӕйы театралон архайджыты цӕдис ӕмӕ паддзахадон филармони. Хъайтартӕ сдзырдтой зындгонд актерты хъӕлӕстӕй. Театралон цӕдис рамбылдта ацы грант. Пушкины номыл уыдзӕнис ацы проект. Кӕсдзыстӕм Руслан и Людмила урсагау дӕр, иронау дӕр кӕсдзысты йӕ ирон театр, урсаг театры ТЮЗ ӕмӕ дыгурон театры актертӕ. Кӕсдзыстӕм ӕй, ӕвдисдзыстӕм ӕй канд ирон театр нӕ, стӕй урсаг театр нӕ, ӕвдисдзыстӕм Алагиры, Дигорайы, стӕй ма Хуссар Ирыстон дӕр. Ахӕм ныфс и, ӕмӕ адӕм зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕнис, уый. Проект конд у канд сывӕллӕттӕн нӕ, фӕлӕ астӕуккаг кары адӕмӕн дӕр, стӕй хистӕртӕн дӕр, Пушкин кӕмӕн у, алкӕмӕн дӕр. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон базарадон-экономикон колледжы ацыд бӕрӕгбоны концерт. Сценӕйыл республикӕйы паддзахадон филармонийы зарӕггӕнджытӕ акодтой зындгонд поэт, драматург ӕмӕ прозаик Александр Пушкины уацмыстӕ. Программӕ уыд хъӕздыг. Студенттӕ аст ӕвзагыл кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, сарӕзтой равдыстытӕ, лекцитӕ ӕмӕ фембӕлдтытӕ. Мадзал снысан кодтой уырыссаг литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕджы 225 азы райгуырды бонмӕ. Наши дети с удовольствием. Нӕ сывӕллӕттӕ алкӕддӕр ӕхсызгонӕй архайынц Александр Пушкинимӕ баст мадзӕлтты. Уарзынц ын йе сфӕлдыстад. Уый махӕн у тынг ӕхсызгон. Ацы концерты руаджы сывӕллӕтты ӕргом литературӕмӕ здахӕм. Хорз хъомыс у патриотон хъомылады фарстаты дӕр. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта горӕты форум цымыдисаг фӕлладуадзӕн бонтӕ. Арӕзт ӕрцыд ныр дыккаг хатт. Ацы азӕй фӕуӕрӕхдӕр кодтой. Архайынц дзы фӕндзай спикерӕй фылдӕр. Сӕйраг темӕ креативон хъӕппӕристы райрӕзт. Программӕ у хъӕздыг. Бренд-шефтӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон амалхъом адӕм рахастой сӕ проекттӕ хӕринаг кӕныны къабазы. Националон музей та ацыд кино ӕмӕ аразгӕ интеллекты тыххӕй кино. Сӕрмагонд уазджытӕ, кино ӕмӕ театры актер Андрей Гайдулян ӕмӕ продюсер Бадзиты Таймураз. Цымыдисаг фӕлладуадзӕн бонтӕ ахӕсдзысты къуыри кӕронмӕ. Бацархайын дзы йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Мӕ гӕсгӕ ацы хӕринӕгтӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейыл кӕдон ӕмбырд кодтам, нӕ зӕххыл адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕдзӕудзысты ӕмӕ сӕ акомдзаг кӕндзысты. Ацы мероприятийы организатортӕ мӕн фӕдзырдтой ӕмӕ ам дӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы мероприятие тынг ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ мах райдайӕм. хъуыды кӕнын нӕ национальной идентичности тыххӕй ӕмӕ уый тыххӕй уый тынг ахсджиаг у Ирыстоны культурӕ ӕмӕ ӕндӕр. Мотоӕхсӕнад Аланийы минӕвӕрттӕ сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон агъоммӕ бабӕрӕг кодтой реабилитацион центр «Феникс-ы» хъомылгӕнинӕгтӕ. Байкертӕ хъыгдӕрд ӕнӕниздзинадимӕ сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой ӕхсызгон лӕвӕрттӕ. Ӕхсызгонӕй ныхас кодтой ӕнахъомтимӕ. Кӕд сӕ бакаст тызмӕг у, уӕддӕр сӕм бирӕ хорз миниуджытӕ ис. Зӕрдӕхӕлар нӕлгоймӕгтимӕ базонгӕ не сфӕлдыстадон къорд. Гӕнӕн ис ӕмӕ кӕмӕдӕр ахӕм хъуыды сӕвзӕра ӕмӕ ацы тызмӕг нӕлгоймӕгтӕ хӕлардзинад цы у, уый нӕ зонынц, фӕлӕ уый афтӕ нӕу. Мотоӕхсӕнад Аланийы байкертӕ сӕмбырд сты хорз хъуыддаджы фӕдыл. Сӕ нӕниздзинад хъыгдӕрд цы сывӕллӕттӕн у, уыдонӕн ласынц лӕвӕрттӕ. Ацы къорды рӕзгӕ фӕлтӕрыл ӕхсызгонӕй узӕлынц. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕн ис Алыксандры. Сывӕллӕтты технопарк Кванториумы зондамонӕг у. Скъоладзауты ахуыр кӕны квадрокоптертӕ ӕмбырд кӕныныл. Мотоциклыл бады 15 азы. Ӕхсӕнады сӕрдар Хъӕлыцаты Сергей та кусы Дигорайы культурӕйы галуаны. Куыд радзырдта, афтӕмӕй реабилитацийы республикон центр «Феникс» бабӕрӕг кодтой фарон. Сывӕллӕтты ӕрхъуыды кодтой сӕ бӕрӕгбоны агъоммӕ. Когда мы увидели их реакцию, как им понравилось, что к ним приехали байкеры, мы решили в этом году их тоже порадовать. По совету, по просьбе нашей подруги Залины Николовой, которая работает в отделе социализации, ведущим психологом, она нас попросила в прошлом году. Вот как-то она вот увидела вот этот момент, что байкеры могут их порадовать. Она, наверное, знает их интересы, и поэтому она нас попросила, чтобы мы приехали. Мы приехали, порадовали детей, и им настолько понравилось, что в этом году они еще раз захотели с нами встретиться. Сывӕллӕттӕн ӕхсызгон уыд ахӕм хуызы фембӕлд, сӕ уазджыты архайд сын бынтон зонгӕ кӕй нӕ у, уый сӕ уӕлдай цымыдис кодта. Сабиты аниматортӕ дӕр нал бахъуыд, фылдӕр рӕстӕг сӕ хӕрзгӕнджытимӕ арвитын фӕндыд. Бӕрзонд тагъдадимӕ ӕфсӕнбӕх скъӕрын къӕпхӕнгай райдыдтой. Велосипедыл хуымӕтӕг дӕсны митӕй мотоциклыл зын трюктӕ ӕххӕст кӕныны онг. Сӕ уарзон архайды тыххӕй байкертӕ радзырдтой Фениксы хъомылгӕнинӕгтӕн. Сӕйрагдӕр уыд, цӕмӕй сабитӕ бамбарой, кӕд сӕ конд ӕмӕ сӕ бакаст карз у, уӕддӕр сты зӕрдӕхӕлар. Фӕнды сӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнын, сӕ уӕлӕдарӕсыл нысӕнттӕ дӕр хуымӕтӕджы не сты, сӕхи ӕмбарынад сын ис, фӕлӕ хорз хъуыддӕгтӕ кӕныны ныхмӕ не сты. Это наши друзья, мы с ними уже общались, мы с ними встречались. У детей очень много положительных впечатлений. И вообще, расширяя кругозор этих детей и понятие, что вот это все рядом, понимаете? Вот эти герои, вот в их понятии, герои, мужественные, отважные люди. И то, что они могут подойти, пообщаться, это просто великолепно. Байкерты рагагъоммӕ ныхас кодтой кусӕнуаты разамындимӕ. Сывӕллӕттӕ фылдӕр цӕуыл бацин кӕндзысты, уый раиртӕстой. Хъазӕнтӕ, спортивон дзауматӕ, фыссӕнгӕрзтӕ, адджинӕгтӕ, уӕлдӕфон тымбылӕгтӕ, сӕйрагдӕр, сабиты цы схъӕлдзӕг кӕна, ахӕм лӕвӕрттӕ. Мотоӕхсӕнадӕн ацы хъуыддӕгтӕ ахсджиаг сты. Фениксы мотоциклисттӕй разыйы баззадысты. Ӕнахъомты ӕхсызгон ӕнкъарӕнты тыххӕй сын загътой бузныг. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма фӕнд кӕнынц психологон-педагогон реабилитацийы центр бабӕрӕг кӕнын. Нӕлгоймӕгтӕ йӕ фидарӕй зонынц, сабитӕй цӕмӕй хорз адӕймӕгтӕ рауайа, уый тыххӕй фыццаджыдӕр хъуамӕ уой амондджын. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ хи фӕндиаг арвитут. Хӕрзизӕр.